Nā, tērā ētahi tohu Māori, tohu hītori ki roto o Ahipara kua whānakotia. Hei tā te toihau o te marae o Rōma, he tohu ēnei tē taea te tāruatia. Ko tōna hiahia anō kia whai wāhi te hapori ki te tiaki me te manaaki i ēnei taonga e pā ana ki te wā kāinga o Te Hiku o Te Ika. Kei a Hārata Brown te roanga atu. Koinei ngā tohu hou o Ahiparapara. Piore hume, i tāhaengia ēnei. Engari e iwa ngā tohu pēnei tēnei kua riro ki te ringa tāhae. He mātauranga tēnei i waihotia o tātou nei mātua tūpuna mō tātou katoa, ngā iwi Māori, ngā iwi Pākehā, ā, tararā, Katoa e noho ana i Ahipara. I'm gutted. So many people have said to me that they've lived in Ahipara all their lives and they were, they didn't know about half of those places and they found it really interesting. He kōrero e paku mō ia wāhi. Whakatūngia ana ngā tohu 20 pēnei tēnei hei whakanui te rewanga ake o Matariki e toru wiki ki muri. Ko te te hiahia o mātou, ka haere rātou ki te kōrero ki ngā kuia kaumātua, ā, he mahi rangahau mō rātou. Engari, nā te mahi o ēnei tangata nanakia, kua ngaro ēnei tohu i tēnei wā. He renamed his pā, Whangatauatia. Ko ngā kaupapa whakarākei i te wā kāinga o Ahipara e hāngai ana ki ngā mahi o te Hiku Open Spaces Revitalisation. Tata ki te 7,000 tāra te utu mō ngā haina katoa kua ngaro. I'm gutted that our community are missing out on something that a lot of work was put in by the takiwā and iwi to get it right and this is a significant loss for us. Tēnei anō, ka ririkura. Mō te toihau o Rōma marae e tāhae ana rātou i ngā kōrero tuku iho hei painga mō ngā rangatira o āpōpō. E īnoi tēnei ki ngā tangata e tāhaengia ēnei whakahokia. Whakahokia ēnei ā, ki ngā tamariki mokopuna mō āpōpō. Kāhore anō ngā kaitautoko kia tuku pānui ki te Ope Pirihimana, nā runga hoki i te hiahia kia hoki mai ngā haina mā roto mai i te ngākau Māori, ngākau māhaki. Hārata Brown, Te Karere.